jongsi itum dukbomlo, Lumbajong non DC pen manja dam dolo, non ani bang sam non bajit lo, latum dili bojo, anta nelitum laso bangso Hemprek kepalong aphan nelitum kepor-i abang nelitum dobom. Lasi ladak neli ke akaprek alam ke ningje dun-elo kadokave labangso a-Hemprek kechesong along ko-an atovar damji, kopisi klem pu abang alangli Front President ningje-etlo, hala abang neli rui damdetlo, non neli rui dam, neli ke appeal-ji pu abang lahenlo je, ahoklo, non sungpiklo Karbi Anglong arat atum, Hemprek aphuthak ta kelongle ajoine non monit along tangka poisa kave pen danglo, school admission ke-en pen danglo, kadokave sungpiklo non rat. So kachesong nangkok, ateng pen kedam kachesong nangkok abangke, lahenlo, nelitum Hemprek abang long daphrang nangkok. So Hemprek kepalongji aphan. Nelitum chohonglo, aningkan aningkan chohonglo, samjin pen, sitame BJP sorkar atum, BJP party atum, alangtum tok-ang tok-ang pen nangchechak. Oh, tapir ko pen chenglok, rasta si kali pen chenglok. Apatai tin election manifesto along paklangpon. Halahai chechaklet aphi sitame alanglitum abangke thang Hemprek nangpi aphan abangke thekthek dong aja. Isi ASDC Front pen KSA pen abangke ilitum rat thurpak pen kachesong pen kaprek abidi avelo pusi pini Nithre Throksi nangpleng.